Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mailela Galusri Maharani dengan NPM 2122011126. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret atau dahak pasien. Saya sudah verifikasi order, saya sudah mempersiapkan alat, saya sudah mencuci tangan, saya siap bertemu dengan pasien. Selamat pagi, Mbak. Pagi. Saya perawat Mailela yang jaga pada pagi hari ini mulai pukul 8 sampai pukul 2 siang nanti ya, Mbak ya. Sebelumnya dengan Mbak siapa ini? Rizka. Boleh lihat gelang pasiennya terlebih dahulu? Sebutkan nama dan tanggal lahir, Mbak. Rizka 23 Februari 2010. Baik, Mbak, sudah sesuai ya, Mbak ya. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batu efektif ya, Mbak ya, yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak Mbak. Nanti Mbak saat melakukan tindakan fisioterapi dada yaitu ada 3 tahap ya, Mbak ya. Yang pertama yaitu postural drainase, yaitu memposisikan Mbak supaya Mbak nyaman ya, dan yang kedua yaitu clapping, yaitu menepuk-nepuk ya, Mbak ya. Yang ketiga yaitu fibrilasi, yaitu dengan penggetaran ya, Mbak ya. Saya memerlukan waktu sekitar 10-15 menit. Apakah Mbak bersedia? Bersedia. Jaga privasi pasien. Baik, Mbak, saya akan melakukan tindakan auskultasi ya, Mbak ya, untuk mengetahui di mana letak sekret atau dahak pada Mbak. Baik, Mbak, nanti saya periksa, Mbak bisa tarik nafas, kemudian hembuskan ya, Mbak ya. Isi ya, Mbak ya. Tarik nafas, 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 tarik nafas. Baik, sekarang saya periksa di belakang, di punggung Mbak ya, Mbak ya. Nanti saya bantu duduk. Isi ya, Mbak ya. Tarik nafas, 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 tarik nafas. Baik, sekarang posisi tidur lagi Mbak ya. Baik, setelah saya periksa Mbak, sekret atau dahak Mbak berada di bronkus apikal lobus interior kanan dan kiri atas ya, Mbak ya. Baik, Mbak, sekarang postural drainase ya, Mbak ya. Saya bantu untuk duduk ya, Mbak ya. Boleh senderan di sini, Mbak.
selanjutnya akan melakukan tindakan clapping ya mbak ya, yaitu menepuk-nepuk dada dan punggung mbak. Nanti mbak bisa tarik nafas kemudian hembuskan ya mbak ya. Permisi ya mbak ya, saya lakukan clapping. Tarik nafas kemudian dibelakang ya. Tarik nafas mbak. Baik, sudah. Baik mbak, sekarang saya akan melakukan tindakan fibrilasi ya mbak, yaitu penggetaran pada dada dan punggung mbak, punggung atas mbak. Baik, saya lakukan ya mbak ya. Nanti mbak bisa tarik nafas terus hembuskan ya mbak ya. Baik, saya akan lakukan. Permisi ya mbak ya. Tarik nafas, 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 kemudian ganti di belakang ya. Tarik nafas ya mbak, tarik nafas, tarik nafas, tarik nafas, tarik nafas, tarik nafas, tarik nafas mbak, tarik nafas, tarik nafas, tarik nafas, tarik nafas. Baik mbak, selanjutnya saya akan melakukan tindakan batu efektif ya mbak ya. Itu nanti ada 3 nafas dalam ya mbak ya. Yang kedua tarik nafas seperti biasa, dan yang ketiga yaitu tarik nafas, tahan sebentar lalu batukan ya mbak ya. Baik, saya contohkan ya mbak ya. Tarik nafas, buang perlahan. Itu yang 2 kali ya mbak ya. Yang ketiga yaitu tarik nafas, tahan, terus nanti batukan ke sputum ini ya mbak ya. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, tahan, batukan. Baik, terlebih dahulu mbak. Baik mbak, saya cek lagi ya mbak ya, untuk mendengar masih ada sekret enggak. Baik mbak, saya periksa. Permisi. Tarik nafas, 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 tarik nafas. Baik, untuk yang belakang ya mbak ya. Tarik nafas, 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 tarik nafas. Baik. Baik, sudah tidak ada suara ronki mbak ya. Baik, tindakannya sudah selesai ya mbak ya. Bagaimana perasaan setelah dilakukan fisioterapi dada dan batu efektif mbak? Lebih lega. Baik, tadi saya periksa auskultasi atau pendengaran, kan sudah tidak ada suara ronki ya mbak ya, dan mbak sudah merasakan sudah lega ya mbak ya. Dan ini sputumnya ada 3 cc. Baik ya mbak ya, ini tuh tindakannya sudah selesai.
Sebelum saya kembali ke ruang perawat, apakah ada yang ditanyakan, Mbak? Tidak. Baik, kalau tidak ada pertanyaan, saya izin kembali ke ruang perawat. Jika nanti membutuhkan bantuan, bisa pencet bel sebelah kanan Mbak ya, Mbak ya. Baik, saya nanti akan kembali lagi ke sini pukul 12 siang untuk memberikan obat pencair dahak Mbak. Baik Mbak, permisi, selamat pagi. Sekian video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.